warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abga Widya Pradana Dan saya Anggita Mubiar Laras. Kami mahasiswa 3B. Di sini kami akan mancing. ini alatnya. Betul. Oke, langsung aja ya. Kita siapin alatnya dulu. Oke, sini kami mancing pakai umpan proto ya. Pakai teknik spinning. Oke, ini cara masang umpannya. Oke. Oke ya. Let's go. Trek ikan betok. Tuh. Aduh, merosot. Oke, mantap, lanjut. Gondol guys, gondol.
Lihat kali Mbaknya mencolot. Jadi saling menjalin ini guys. Kamu menami kayak kabar ini gitu loh, pena. Jadi bro. Biar bocor guys. Oke, demikianlah video Video mancing Dari kita hari ini ya. Ini hasilnya cukup sejam aja udah dapat segini ya Bu ya. Oke. Banyak banget Bu, bisa buat ini pepes. ya, Bu. Buat video ini, Bu. Jangan lupa like and subscribe, Bu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya Bu channel Mubiar Angler dan Vega Angler. Oke, mantap. Bye bye. Bye bye.